12 Ramchandraghat amchaini hamkraini barja twi MDC James Debbarma bai MLA Ranjit Debbarma tabuk kwthalai samung tanglai tongo. Amchaini biyang hamya wngwi tong, tamo kaham wngwi tong, boroni bagwi samung tangna nang, boroni bagwi samung paijak bwswk tangjagwi tong, oborokno kaisa kaisa khe cherwi nailaimani hai kheno tini kwnwi khe kwthalai thanglaikha. Pochim Kunjobon TTADC village o thangwi lukurok bai bo kok salaikha, tei lama tei juda juda project samung tangjagwi tongmarokno twibo kok salaikha. MDC James Debbarma tei MLA Ranjit Debbarma kwthalai Ramchandraghat ni MLA bai MDC wngmani yagulo chophlaiya thangwi tongma hai tini bo luku hamkrai samung bwtango ongkhormani nukjakha mangpili ni bisingtwi. Belai belai khe hambai chini press media friends rokno. Tini chwng 12 Ramchandraghat constituency ni under o khopjak ADC village Pochim Kunjubon o jaga chwng phai sok phaikha. Tongo chini logi Honorable MLA chini Sir Ranjit Debbarma. Tai kwbangma o VC no naikol tongnai chini tangphang rok, leaders rok tongwi tongo. Tai dirgo din romwi je VC election wngya abo to chwng jotono saimano. 2021 wngna tongmani phiya wngya. Kai boni bagwi je kisu samung rok phainani tongmani o VC o a samung rok BJP rok abono riya karwi borok power no use khai abono misuse khai tongmani. Kai thanai koyek din swkang chwng block chairman rok bai bo kok saka BJP ni tai MLA rok bai. Boni pore bo rega no simi se borok mila misa kai khainani tei kubuni samung rok kai BJP rok abo hostokep khai nanani nai tongmani. O problem rok je khwnai tongmani abo soi soi da abo hai gotona hinwi no chwng tini Honorable MLA chini sir bai phai sok phaikha. O jaga o phai nuk phaimani pore kunu ekta samung rok nongkhorya wngwi tongo, rega nongkhorya wngwi tongo, boni bagwi parani borok rok belai tong kesep wngwi tongkha lukurok tongnani. Tei chwng tini o jaga phai lukurok bai kok salaima pore bongni dukhu kosto no khwnaui chwng BDO bai bo kok salaikha, boni pore DM bai bo kok salaikha. Tei bwskangni salo chwng haino hai taisa achuk laiwi oroni MLAs, oroni block chairman, tai chwng MDCs, MLA jotono achuk lai salaiwi no o issues rokno chwng solve khainai. Tei pasapasi obo simi ya je lama rok, koyekta jaga o lama kwrwi wng tongma rok, aborokno bo chwng nailaikha. Tei bwskangni salo aborok khlainani bagwi chwng je step naharna nangmani, abono chwng chaitoknai ta. Hambai.